Kieha na kimako nicio igumire ethari ngui aya aria gwotuko wa gatano umuthi megukorwo makirekia heho-ini mutito-ini wa Rumuruti. Ciana igiteithiriria kuna ngũ cia gwakia mwaki wa hwaini na gĩikaro gĩkĩ kĩgĩe na ũrugarĩ wa kũmarahũra. Atumia magithondeka imamo cia mahiũ mao na wathuri makiruta wĩra wa kũrangĩra. Tigani haro ya mahiũ gatagate ga Thamburu na Turukana, aikari aya mangĩrĩ mĩciĩ-inĩ yao ĩrĩa matiganĩirie haro ĩyo ya Shasha kiumia kĩmwe gĩthiru. Imekuwa sisi tumekuwa ile masuala ya kuuliwa kila wakati, na hatuna kitu tumefanya katika Laikipia kama mchokozi. Sisi hatujachokoza mtu ama hatujafanya nini. Tayari giza imeingia, wamama wako nje, watoto wako nje. Unaona pia vile wanang'ang'ana kuwasha moto, kutengenezea mbuzi, yani mali zitalala. Zizi la mbuzi pale kutengenezwa. Ona gutuika firigisheni ya gucarania na matharaita maria marahuthirwo kugera na ngero ni irambiriirie muthenya wa ira, ethari ngui aya maugite mari ona guoya wa gucokereria mĩciĩ-inĩ yao. Walisikia serikali ya kwamba wameingia, sasa ndio inapungua kidogo. Tujui wataendelea lini tena vita juu saa hii mambo ng'ombe hao yote imesanywa polisi. Sasa hatujui kama wataingia na fujo tena wakuja watufagilie. Sasa hizi ndio kumetulia kidogo, ambaye hatujui itatulia mpaka lini. Kwa hivyo tunaomba serikali iendelee kutulinda sisi wananchi ndio tuweze kurudi kwetu manyumbani. Angĩ nao ni moritwo ni thayo ni gukorwo matiũĩ kũrĩa endwa ao metharĩire bara, amu o ũmwe wao etharaga noria kana kĩrĩa ahota. Wale wanafanya mitihani, watoto wetu iko kwa mitihani na hatujui saa hii watoto wetu kama wanaendelea mitihani ama wengine wamepotesha mitihani yao. Sasa hizi kama mimi niko na siku kama 5, sasa hizi sijaona familia yangu mali wako, kwa sababu ninalinda hii mali kidogo ambayo niko nayo. Ona gutuika ruhonge rwa Red Cross ni ruramatamburukiirie uteithio wa irio, muturira wao nduhuthite ona hanini, ni gukorwo ici ticio cikaro iria mamenyerete. Makiria ma afitha 400 a borithi nio marahura firigisheni gicigo-ini kiu niguo gutigirira ugitiri ni wagacira. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.